Sanaqigaavit takorloornaqaatit ungaseqisumi najugaqartutit. Karl Jørgen Enoksen piniariartitsisartutut aallartikkamili nunaminertamik aalajangersimasumik piniariartitsiffigisarsinnaasaminik qallunaatut koncessionimik taaneqartartumik qinnuteqarsimagaluarluni maannamut suli pissarsisimanngilaq. Taamaammallu piniariartitsigaangamik piniariartarfiit tamanit orninneqarsinnaasut piniariartitsiffigisarpai. Isortumik aallartittarnikuugaluarpunga kisianni massakkut katersuup qinnguanut tamakkuninnga soorlu ungasinnerulaartunut ilorparnerulluta sapinngisamik piniartoqarfiit qimakannerlugit taanna ingerlattarparput. Kangerlussuarmi illuaraqarama taava tassanngaanniit silammut koncessioneqarfiit silammut qaangerlugit piniariartitsisarpugut. Una koncessioni isumaginnarpaa uanga piniartitsisut allat koncessionianukarsinnaanngilanga piniartitsillunga, tassani piniartitagut imminnut naapeqinammata. Taanna pinaveersaarniarlugu koncessionit taamatut pilersitaapput. Soorunami koncessioneqarfinni kikkut nunaqavissut qanorluunniit piniarsinnaapput piniarfiit ammanerani. Tuttunniartitsigaangamik piniariartitaat angisuunik pisaqarusuttaramik pisaqartitsiniarneq ajornaatsuinnaassanngilaq, assersuutigaalu ataataq erneralu angisoortinniarsimasatik. Ullut ilaanni pisassiortaratta ilaa soorlu ilaatigut qaqqat qaqeriarlugit tuttunut ujaasigaluariarluta takusaraluarpugut angisuunik pisaqartitsisussaagatta. Angisuunik takunaveerluta ammukariarluta susaarluta illuatungaani kangerluup illuatungaani aamma qaqqat qaqillugu aatsaat ilaanni pisaqartitsisinnaasarpugut taamaalilluta. Taamatut pisassioriarluta ilungersuariarluni tassuuguinnaq ullut ilaanneqartaratta aamma nuannersorujussuusarput ilaatigut iluatsitsorujussuarluta soorlu pisassioriarluta ataatsikkut piffissami sivikitsup iluani pisaqartitsilluta soorlu takornarissat marluk ilagalutigit misigigipput taanna. Tassaniuna pisaqartinnaveerlutigit tuttunik taamaalluta pisaqartikkatsigu ernera. Taava aattorlugu naammassigipput nammaatserlugu ammut aallaleruttortugut pileriallarapput qulaatunginnguatsinni aamma alla suli angini nuinerami taassuma ataataavatta pisassaa sunaaffa. Tassani iluatsitsorujussuarluta assut nuannakkatta nillialluta. Nuannisaqatigalugit nuannaarluni ilungersoqatigereerlugit taanna misigisaq nuannertarpoq. Taamaammat ilaatigut nilliasarpugut pisaqartitsigaangatta. Angisuunik uumasorniartitsigaangamik pisungaatsiarsinnaasaramik piniariartitatik uniinnaqqunagit kaammattuisarlutik Karl Jørgen oqaluttuarpoq piniartittagaasa ilaat utoqqaliarsaarsimasuusarmata ilaallu takisuumik pisunnissaminnut sapiussinnaasarlutik. Umimmaasatsillugu pisorujussuaqqaartariaqartarpugut. Pissutigalugu piniartoqarfioreertarput ilaatigut piniariartarfigut uumasuit tiffaqqareertarlutik. Imaluunniit qaqqat qaavanut tuttunniarluta soorlu pisungaatsiartariaqartarluta. Taava ilaatigut sullitaqartaratta utoqqaat imaluunniit soorlu timimikkut piginnaasakinnerusut. Soorlu taamatut naammattuutilluta pingaaruteqartarpoq kaammattuinissaq. Piniariartitamilu ilaat pisutsittariaqarsimavaa takusinnaagaluarlugu nunaannarmi pisussinnaanissaa killeqarpasittoq. Naatsorsorneqarsinnaalluni taamarsuaq pisussinnaanngitsoq. Tassami ullut siulliit piniarteqattaraluarparput umiatsiamik taavalu taamatut pisussinnaatiginngimmat allatut ajornartumik Kangerlussualiaattariaqarlugu. Taava tassani periarfissaqarnerugatta saangiinissamut soorlu umimmammik. Taavalu qujanartumik saangiitillugu. Kisianni tassani saangiigatta umimmammik takuvugut qutsialaartumiittoq. Pisutsittariaqarlugulu soorunami. Taava pisutsippara. Ja. Kaammattoqattaarlugu uniinnarniarsarisoq oqarfigisaqattaarlugu aappinnga takusinnaallugu pisulaarutta tikissavarput. Pillugu, pillugu qujanartumik tikissinnaalerparput taanna umimmak pisaritillugulu. Aamma tassunga misigisaq nalunngilara nuannarisorujussuugaa. Pikkutsaatigalugu taamatut piginnaasani immaqa takorluukkanik qaangerlugu umiatsiami pisukkusuppianngikkaluarporluunniit qutsigalugu. Ja. Qujanartumik iluatsitsippara tassani. Soorlu tamakkua sullitassanut nuannersumik kaammattuisinnaaneq pingaaruteqartarpoq ilaatigut. Nunami pisuffigisami pilluttoorluni ajutoortoqarsinnaammat piniariarfimmiluunniit napparsimalertoqarsinnaammat tamakku piareersimaffigisaritik Karl Jørgen oqarpoq. Pingaaruteqarpoq sillimajuarnissaq sutigut tamatigut. Ukua GPS-it angallattaakasiit SOS toorlugu kalerrisaarisinnaasut ikiortissarlu takkussinnaasut taakkua misilittagaqarfigivagut, piniariarnitta ilaanni ajutoortoqarnikuugami ikiortitta ilaat taamaattumik nassarallartillugu piniartut taakkua ajutoortut kalerrisaarussunnikuugamikkit taava timmisartut tassuuguinnaq takkulluni helikopteri. Soorlu taakkua taamaammat taamaattuinnaq nassartuaannarpugut imaluunniit eritiummini arlaanni sillimmateqartuaannarpugut. Tassa pingaaruteqarpoq tamakkuninnga sillimmateqarnissaq angallassinermi taamatut. Misigisaqarfiginikuuarput angallassarput napparsimalertoq, soorlu tamakkua napparsimalernerit, soorlu meriarlutik napparsimalerlutik tamakkua. Tamakkua misilittagaralerneritigut aamma piareersimaffigisalernikuuagut suut nassassallugit iisartakkat imaluunniit suut iluaqutissat sillimmatitut nassartalernikuuagut tamakkua. Naatsorsuutiginngisamilli pisoqariasaarsinnaasartoq Karl Jørgen Enoksenip misigaa siorna 2023-mi ukiaagaa Kangerlussuarmi angallataarserami. Anorlillarmat Kangerlussuarmiittugut ajoraluartumik umiatsiaat kivisoorutigaarput. Tassani aamma isinni soorlu aatsaat nammineq takuiga aatsaat taama anorlertigisoq. Qujanartumik ikiorteqarpunga taamani aamma ikiortissarsiupallappunga allamik soorlu umiatsialimmik pissarsillungalu. Ulloq taanna unnuaani kivimmat aqaguani gruppi alla tikittussaapput. Allatut aaqqissuipallappugut, isummipallappugut, qujanartumillu paasinninneritigut tikittut. Taavalu suleriapallannitsigut ajunngitsumik anigorparput piniartitsinerput tassani. Qujanartumik sulisorisakka tunniusimalluarlutik, paasinnilluarlutik ingerlatsinermikkut aniguilluarpugut tassani. Qujanartumik sillimmateqarpunga tassani. Taamaammat ajornerujussuarmik misigisaqarfiginngilara, misillerfiginngilara soorlu annaasat tungaatigut. Soorunami annaasaqarpunga annertulaartunik. Kisianni qujanartumik qaangersinnaasimavara sillimmateqareerama aamma. Aana Aputsiaq ippeqiutigaluni kisoq 100 kilo amualerpaa. Piniariartitsinerminni aamma atortut allat tungaatigut ajutoorsinnaanerit sillimaffigisariaqartut Karl Jørgen oqarpoq. Pisariaqartillugulu allanut ikiortissarsiornissartik pisariaqarsinnaasartoq ajutooruteqanngikkaluaraangamilluunniit. Soorunami arlaatigut ajutuulaarneq piuaannarpoq annerusumik minnerusumilluunniit taanna misigisaqarfigisarparput. Taava pingaaruteqarpoq tassani aamma suliassat imaluunniit sulisorisat aamma suliassaminnik nalunnginnissaat arlaannik ajutooraanni soorlu motorilerilaarneq. Ikiortigisartakkakka motorilerinermi misilittagaqareertarput. Motorilerisuunngikkaluarlutik kisianni misilittagaqarfigereeraat qanoq passunnissaa, soorlu uanga aamma misilittagaqarfigilerpara soorlu gearit taarsernissaat, sarpiit, uuliaasat taarsernissaat, qaqittariaqarneri tamakkuusinnaapput mikisuarsuit namminersuutigisariaqakkat. Sukujuppassuusinnaapput soorlu illuaqqamik kiassaat ilaatigut iluarsiassanngortarnikuuvoq ilaa. Qamutit, qamutaajarnerit tamakkuusinnaapput soorlu. Imaluunniit ajutoornerunngikkaluartunik aamma suliassaqarnermi ikiortissarsiulaartarneq taanna pisariaqartarpoq. Taanna innimigisaqarani arlaannut ikiortissarsiortarneq pisariaqartarpoq ilaatigut. Qujanartumik kalaallit ikiuukkumatusaratta ilaa imassaq akissaq pinngikkaluarlugu taanna iluatsittarpoq. Akissaq pinngikkaluarlugu ikiorteqalaartarneq taanna nuannersuusarpoq. Assersuutigalugu soorlu Kangerlussuarmiittarnitsinni motorilerisoqarpoq kisianni sulisarami taakkua soorunami ilaatigut piffissaqaratik. Soorlu ilaatigut ikiortissarsiortarpugut pisariaqarluinnarfiani qujanartumillu ikiuukkumasoqartarluni. Imatut akissaq pinngikkaluarlugu kisianni ikiuerussutsip pianik ikiuukkumasoqartarluni. Nuannersumik tamakkua eqqaasarpagut kingorna ikiuuttarsimasut. Karl Jørgen Enoksenip namminersortunngoramili piniariartitsisarneq aallutarinerussallugu siunnerfigisimavaa periarfissaqartillunili takornariaannartunik angallassisarluni. Aallarteqqaarama takornariartitsigaangama ilaatigut soorlu Nipisanut Sisimiut eqqaaniittut najugaqarfiginikut piniartarfitoqqat qanga. Tamakkununnga Assaquttamut, nunaqarfinnut, tamakkua alutornarsinnaasut naluneq ajorpakka sumiittut takornarissanut takutikkusutakka. Arferit tamakku soorlu ilaat. Tamakkununnga tassa takornariartitsisarpunga. Saniatigut aamma takornarianik aalisariartitsineq ingerlattarpaa. Soorlu Tullermut ilaatigut taavalu Assaqutap eqqaanut tamakkua alutornartut takusassat tamakku eqqaannut aalisariartitsisarpunga. Nuannarisaramikku namminneq pisariarlugu taava soorlu sømandshjemimut tunniukkunikkit imaluunniit hotelinut taava aamma periarfissaasarami ilaatigut igatillugu taamatut nammineq pisartinnerillugu. Soorlu tamakkua nuannarisarpaat aamma. Soorlu coronap nalaani eqqaavara allanik suliassanik suliassarsiorninni ilanngunnikuuakka soorlu sømandshjemimut angallassinermik neqeroorneq aalisariartitsineq. Soorlu tamakku suleqatigalugit ingerlattarpagut tamakku pissarsisarlunga aalisariarumasannik. Soorlu napparsimasoqarfinni sulisut, politeeqarfinni allanut tamakkua nunatsinnut suliartorallartut soorlu tamakkua sullittarpakka. Soorunami ilaatigut aamma nunaqavissut saaffiginnittarput taamatut angallanneqarnissaminnik. Piniariartillugit takornariartillugilluunniit angallattagaasa ilaat namminneq assiliivilissanngikkunik filmiliutinik nassataqartaraluartut. Karl Jørgen Enoksenip angallassigaangami aamma nammineq assiliillunilu videoliortarpoq. Aallarteqqaaqqaarama ajornartorsiutiginikuugakku nammineq pissannik ussassarinissaq assit filmit tamakkuuteqarnanga aallartippunga. Taava tassani paasilernikuuara ussassaarissagaanni avammut tamakkua qanoq pingaaruteqartigisut. Torratsumik kusanartumik assiliinissaq. Taamaammat eqqaamaniartuarpara misigisassani alutornartuni nuannersuni aammalu ilungersuanartuni assiliisinnaanissaq. Tamakku aamma nammineq atugarisareertarpaat assiliinerit soorlu ilaa nunarsuarmi allani piniariartooreertarput taava assilisittarlutik tamakkua. Taava nammineq atugareertarpaat amerlanerit. Kisianni soorunami ilaqartarput tamakkununnga pikkorinngitsut misilittagaqanngitsut. Kingornatigut aamma eqqaamasassat tunniuttaratsigit taakkua filmit assillu. Uagullu aamma nammineq kingumut eqqaassutissatut pigisaratsigit nuannersorujussuusarput. Taamaammat pingaaruteqarsorisarpara tamakkuninnga katersinissaq. Meeraanermi ilitsoqqussat suulluunniit inuttut ineriartornermi sunniuteqarluarsinnaasartut qularnanngilaq. Carl Jørgen Enoksenillu namminerminut taamaassoraa ilitsoqqussani inersimasunngornini tikillugu sunniuteqarmat aallakaatitassianilu siullerni eqqaareernikuuaa piniartunngornissaq meeraallunili pilerigiuaannarsimallugu. Silattorpunga angallanneqartuarlunga. Ilaquttanniit angajoqqaanni soorunami piniariarneq, aalisarneq. Perorsagaanikuuvunga uanga aalisartuunermik, piniartuunermik soorlu akisussaaffilersorneqartarlunga suliassanik. Taavalu uanga taakkua suliassat naammassisariaqarlugit pinngitsoornanga. Ilaatigut sukanngallaffigineqartarlunga ataatanninngaanniit ila. Eqqaamasarpara nammineq puisinniaqqaartalerama eqqarlunga ataataga ilagalugu unioraangama pinerlioraangama sukanngallaffigineqartarpunga ataatanninngaanniit iluamik peqqullunga imatuunngitsoq naveerlunga kisianni piumaffigineqartarpunga iluamik periassasunga. Taannarpiaasorisarpara taamatut puiseqqaartarninnut naluneq ajorakku soorluli takkuttartoq piffissanngoraangat iluamik periarnissara pisussanngortarluni. Taannaasorisarpara perorsagaanermiippoq tassani. Piniartukkormiuni, aalisartukkormiuni peroriartorpunga. Nalunngilara aamma siulikka. Ataatama siulii tamakkua piniartuussutsimik aamma pileritunermillu ingerlataqareersut. Taavalu ilaquttakka tamakku. Uanneereersimavoq piniartuussuseq ila taamatut oqaatigaanni immaqa. Tassanngaanneerpoq taamatut meeraaninnillu takorloortagara ingammik inuusuttuaranngorninni piniartutut ingerlarusunneq. Piniarnermut ilinniartinneqarluarneq piniartunngornermi sunniuteqarluartoq Carl Jørgen Enoksenip nammineq piniartarnermini malugisimalluarlugu oqarpoq. Piniariartittagaasalu takusinnaasaramikku sungiussisimalluartuusoq iluaqutigisarpaat. Piniariaraangama tuttunniaruma, puisinniaruma, umimmanniaruma ajornannginnerusumik soorunami pisaqartarpunga ila nalunnginnakku qanoq iliornissakka. Soorlu sunniutai tamakku soorlu piniartitsisarninnut soorunami atorluartarpakka. Taavalu taanna puiseqqaarnikuunera eqqaajuaannarakku tanngassimaarlunga ila soorunami. Taavalu takornariaatitta puisinniarneq aamma misilikkusuttarmassuk takusarlugulu misigisarlugulu qanoq ajornartigisoq ilagisaratsigimmi arlallit soorlu umiatsiami. Taava qanoq ajornartiginera puisinniarluni eqqaasarpaat. Taava assorujussuaq tanngassimaalertarpoq ila taamaattumik piniartitsisoqarlutik. Carl Jørgen Enoksenip nuliatalu qitornatik pinngortitamiinnermut piniagassalerinermullu mikineriniit sungiusarsimavaat. Taakkulu arlaat namminermisut siunissami inuuniuteqalissagaluarpat, inuuniuteqalissagaluarpataluunniit kaammattuiumaarnissartik qularinngilaa. Piniartitsisartunngunngikkallaramali taamatulli perorsagaanittut pivakka meeqqakka. Soorlu pilineq, piniarneq, angalaneq, tamakkua misilittaatereertarpagut taamatut. Tassami pingaartittarparput tamatta immaqa kinguaatsinnut ingerlatitseqqiisarneq nuannarisatsinnik. Neriuppunga massakkut ingerlatara takornarialerineq tassami nuannarilluarakku. Neriukkaluarpunga meeqqama taamaallutik ingerlateqqikkumaaraat arlaanni qaqugu piareeriarunik. Taamatut ikioqatigiilluni nuliaralu ingerlasarnerput nuannarigatsigu aamma nalunngilara sullitatta nuannarisaraat marluulluta soorlu sullisileraangatsigit. Tassa soorunami nuannarissavarput meeqqagut takusinnaalerutsigit taamatut nammineq ingerlatitseqqiissappata uagut nuannarisatsinnik. Soorunami aamma arlaatigut kaammattussavagut aallartikkiartorneranni. Aasarulu aggustip aallartisimalerpat atualertoqannginnerani piniariartitsilerunik nukarleq ilaginiarlugu pilersaarpoq. Soqutigilluinnagarivaa nammineerluni piumavoq, pilerivoq, aamma nalunngilara qatanngutai aamma taamaattut taanna nukarleq misileqqaarniarpara taamatut pilerisut nalunngilakka namminneq pileripput. Karl Jørgen Enoksenip pingaartippaa meeqqap angalanermik piniarnermillu soqutigisaqartup ilinniartinneqarluarnissaa. Piniartitsisartuuniaraanni imaluunniit angallassisartuuniaraanni nunami silalluunniit pissusaa nalunngittariaqarpoq. Angallassineq, angalaneq, aqunneq. Taavalu piniagassat qanoq piniarnissai, pallittornissai, qanoq suliarinissai tamakkua pingaaruteqarpoq ilikkassagaat meeraanerminnik, aamma ilikkareerpaat piniarneq tamarmik meeqqatta. Qitornaasali arlaat piniariartitsisartunngussaguni takornariartitsisartunngussaguniluunniit tuluttut oqaatsinik ilikkagaqarnissaq pingaartuusoq qitornaasa nalunngillualereerpaat. Tuluttoorneq ilungersuuttara nalunngilara aammalu ullutsinni soorlu spillernerminni tusaasarpagut oqaluttartut tuluttut. Alutorisarpagut soorlu taama ukioqarallarata taama pikkoritsiginngilagut kisianni ukua massakkut taamaalerlutik tuluttoorsinnaaneq pikkoriffigilereeraat taanna takusinnaasarparput. Kaammattortarpakka arlaannik sunngorusunnerminnik taasigaangamik suna ilungersuutigisariaqarnera atuarnerminni. Soorlu kaammattortarpakka uanga ingerlatanni kingunngussappata, ingerlatitseqqiissappata suna pikkoriffiginerussagaat soorlu oqareerpunga takornarialerininni aallartinninni tuluttoorneq ilungersuaffigisimallugu. Taava takorloorsinnaavara piareersajaarunik meeqqakka taava taakkununnga ajornannginnerakasiussaat aallartinnissaat. Perorsarneqarnermini piniarnermik pinngortitamillu atuineq tunngaviliisoralugu Karl Jørgen Enoksenip soqutigilluinnakkani maanna inuuniutigaa siornatigut tuluttut oqalussinnaannginnini pissutigalugu namminersorluni piniariartitsisartunngornissani unitsiinnartarsimagaluarlugu. Aallartinniarninni qujasarpunga sapiissuseqarsimagama, minnerunngitsumillu piumassuseqarlunga nalunagu nammineq piumassuseqarlunga qamanngaanneertoq. Imminut ajukkunnani nikaginani pinissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aallartissagaanni taamatut. Aappaatigut tupigisarpara tuluttut pikkorinnginnera pillugu uniinnartarsimagama kisiannilu suliffittaarlunga tamakkiisumik tuluttut piginnaaneqartariaqarnermik. Taavalu sullittakkama allaat nunarsuarmi pitsaanerpaatut nalilertaraannga ila taamatut nalilerneqartaramami ilaanninngaanniit. Taava eqqarsaatigisarpara qanoruna iliorama ila taamatut angusaqarsinnaasimasunga. Kisianni tassa taanna nalunngilara namminermini piumassuseqaraanni upperigaanni taavalu minnerunngitsumik imminut ajukkunnani taava tassa ingerlasariaqarpoq.